Жэл бүри Буряад Уласай үйлэдбэриин ба худалдаанай манай хүрэнгэмжүүлгын яаманай даабаряар эдеэ хоолой зүйлнүүд шалгалта гарадаг. Тиигэжэ шанарыень һайжаруулха хэрэг ябуулагдадаг. Мүнөөдэр энэ шалгалтада дүрбэн эдеэнэй зүйлнүүд хабаадана. Ямар бэ гэхэдэ, лимонад, зөөхэй, пряник болон паштет. Тусхайтаар туршалгын удаа нютагай үйлэдбэрилэгшэдэй болон бусад можо нютагуудай дээрэ дурдагдаһан эдеэ хоолой дүрбэниинь лэ шэлэгдэн абтаа. Шалгалтын бодото байхын тулада наймаанай бүхы тэмдэгүүд нюуса болгогдоһон байна. Дүрбэдэхи образец гашуун байгаа. Нэгэдэхинь нэгэ хүдөөгэй амтатай шэнги байна гү? Хүдөөгэй амтатай, арай даа, как будто мүнөө һая сметана хээд гаргашаһан шэнги. Эдеэ хоолой зүйлнүүдые Улаан-Үдэ хотын ажаһуугшад туршажа үзөө. Шалгалта яажа үнгэрөөб гэхэдэ, табигдаһан дүрбэн эдеэнэй зүйлнүүдэй жэшээнүүдһээ хүн бүхэн бултыень туршаад, харин шэлэһэнэйнгээ удаа нэгэндэнь лэ дуугаа үгэхэ аргатай байгаа. Талханай зүйлдэ дуратай хадаа би нэн түрүүн пряникһаа эхилхэ гэжэ бодобоб, тиимэһээ нэгэдэхииень туршаад үзэхэмни. Энээниие үзэхэдэ, талханиинь нэгэ хатуу шэнгеэр һанагдана. Тиигээшье сахарынь болохоор харин хатуухан байна. Хоёрдохи болохоор зөөлэн байна. Зөөлэншье, тиигээд сахарыньшье юутэй болохоор. Гурбадахинь талханиинь баһа хатуу. Нэгэдэхитэй адлирхуу амтатай байна. Энэ дүрбэдэхи, гурбадахи ходо зөөлэн. Харин намда тон ехээр хоёрдохинь һайшаагдаа. Хоёрдохиндо дуугаа үгэхэмни. Сэгнэлтын дээрэ байхын тула дегустациин эдеэ нэрэгүй болгоод, шифр үгөөбди. Образец 1, 2, 3, 4 гээд бэшэгдэнхэй. Ажаһуугшадай эдеэ туршалга болбол шалгалтын түрүүшын шата болоно. Хоёрдохи шатада юунэй болохые Буряадай ЦСМ гэһэн эмхиин техническэ гуримшуулгын талаар захиралай орлогшо Елена Полянская хөөрэхэ. Итоговое заключение о качестве дегустируемой сегодня продукции можно будет сделать только по результатам её испытаний. Сейчас она параллельно проходит исследования в аккредитованных лабораториях, где её исследуют на соответствие требованиям нормативных документов, в том числе проводят микробиологические исследования, определяют содержание ГМО. Арадай жюриин һанамжаар, сэгнэлтэ гараһан эдеэ хоолой зүйлнүүдһээ 20 процентдэ хүрэмэ «Хурса ээзгэй» гэһэн бүлэгтэ «Молоко Бурятии» болон «Казанский молочный комбинат» эмхинүүд түрүү һуури эзэлээ. Үрмэнэй тоһо холисотой эльгэнэй паштет гэһэн зүйлөөр «Лыткаринский МПЗ», группа компаний «Руском» диилэжэ гараа. «Зебра» пряник гэһэн зүйлөөр «Сибирский вкус» гэһэн Абаканай үйлэдбэрилэгшэд түрүүлээ. Газтай лимонад гэһэн зүйлэй дунда Эрхүүгэй «Байкал-Инком» диилэһэн байна. Арадай дуугаа үгэлгөөр энэ илагшадые тодоруулаа гээд һануулнабди. Үлэмжэ шанар һайтай эдеэнэй зүйлнүүд тухай СС шиидхэбэри этигэмжэтэй лабораторинуудта шалгалта гаргуулһанай һүүлээр лэ абтаха юм. Гэрэлма Жигтэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.